Oke Sobat Hunters, aku readyin kembali ya. Di sini ada PCB bocah pasar ikan ya. Nah, untuk panjang larasnya ini di 70 cm. Kalian bisa menggunakan mimis di kaliber 6,3 mm ya. Nah, untuk tabungnya bocah kapasitas 500 cc ya. Nah, untuk chambernya dia monoblock full CNC ya. Dan di sini untuk grendelnya dia grendel tarik, dan poppernya ini dia popper piton, bisa ditarik ulur ya, dan juga sudah ada framenya. Nah, untuk harganya kita bandrol di 3.300.000 saja ya. Buat Sobat Hunters yang berminat hubungi admin di atas.